있지만 나에겐 끝조차 시작이었다. 혼자 할게요. 여기는 안 돼. 왜 안 되는지 모르겠어. 근데 할 수 있다고? 할 수 있어. 저기 있어? 아, 너구나. 내 많이 보고 싶었다 아이가. 좀 괜찮아졌어요 사투리가? 아니야? 요즘 그래도 사회복무 하는 동안 부산 친구들을 자주 만나다 보니까 사투리 걸어가고 있다. 그러면 아이라고 했잖아. 그러면 선뜻 와서 이렇게 어깨를 두드리면서 오빠 황도요라고 하기가 힘드니까 정해달라고 한 거잖아, 그죠? 그러면 제가 걸음이 좀 빠른 편이지만 더 빨리 걸어. 경보를 하는 거야 일단. 빨리 걸어서 나를 지나쳐. 그리고 내가 만약에 이쪽에 있으면 한번 이렇게 나를 봐. 그리고 어떻게 하는 줄 알아? 이렇게 해줘. 오늘 얼굴 굿. 할 수 있잖아 이 정도는. 조용하잖아. 말도 안 하고. 뭐 오빠 황도요 이거 아니잖아. 그냥 보고 이렇게 해주면 바로 황도라고 인식을 하고 제가 커피 사드릴게요. 알았죠? 제대로 해줘야 됩니다. 도망? 도망을 왜 가? 도망 안 가. 자, 30년 후 60대 시름 깊은 겨울 행여 홀로 외로운 길을 떠날까 이렇게 말없이 당신의 발자국을 따라 한 발 내딛고 멈춰서줘. 거센 바람 속 그대 어디에 변나도 흔들리지 않는 나무가 되어 서 있을게.
너와 나의 입술이 점점 느껴지는 이 순간 속에 뜨거운 공기 온몸에 전율이 와 이제 너와 내가 써내릴 story Make me feel so high 미치겠어 날 멈출 순 없어 You make me feel so high I'm so crazy 너가 나를 본 순간 막 끌어가 날 남겨줘 Baby Baby so energetic 너의 생일을 비밀번호로 누르고 들어와서 침문을 닫았을 때 다 무너지는 cartwheel 내 마음은 자꾸 너에게 달려가 더 깊어지는 lovesick 내 맘은 계속 creepy 멈추지 못해 난 너에게로 가 You're the one that I want, the one that I need, the one I'll be free 너에게 달려가 You're the one that I want, the one that I need, the one I'll be free 너에게 달려가 어느새 내 번에 퍼지는 내 맘은 또 왜 날 좁아 We're not forever 그 누굴로 채웠을 때 엔딩으로 끝난 우리 둘 머릿속에서 이제 너끼로 왜 아름다운 우리는 저 위로 너의 웃음에 묻어난 내 말 I love you I got you on my mind Ooh, I got you on my mind 너의 친구들이 내가 누구냐고 물어봤으면은 Ooh yeah Oh I'm in trouble Oh I'm in trouble yeah Oh I'm in trouble Oh I'm in trouble yeah Oh I'm in trouble Oh I'm in trouble yeah 지금 뱉는 말도 나를 미치게 넌 Ooh yeah Baby girl, I feel rock your face. I'm sticky in this bitch. 할 수 있다 했잖아. 아 엉덩이가 무겁다. 아유 아유 너무 힙해서 엉덩이가 무겁다. 그렇게까지 빌리냐. Baby girl, I feel rock your face. I'm sticky in this bitch. 기다리고 있었어? 이 친구도 기다리고 있어요? 기다리지 마. 자기야. 내가 야라고 하라고 했는데. 오케이.
Baby girl, I'm finna rock your face. Swap that shit. I'm a sticky in this bitch. 챌린지 운동 많이 된다. Baby girl, I'm finna rock your face. Swap that shit. I'm a sticky in this bitch. 챌린지 운동 많이 된다. 알지. 자, 그러면 다음 거 뭐 갈게요. 오케이, 이준영. 오케이. 하여튼 굉장히 나쁜 녀석들. 오케이, 낭망할게요. 이거는 한 번만 해도 될까? 혈당 제한을 둬야 돼가지고 사탕을 4번 먹을 수가 없다. 오케이. 자, 2개 했다 벌써. 자, 다음 뭐 할까요? 야, You're just a gay boy, I'm tryna gay boy. Now you're thinking about you, not thinking about you. Loving you's a gay boy, I should throw it away, boy. I ain't thinking about. 정원 씨가 너무 잘하네요, 그죠? 자, 나는 피파밖에 못하는데. 나 게임도 잘 못하는데. 오케이. You're just a gay boy, I'm tryna gay boy. I ain't thinking about you, not thinking about you. Loving you's a gay boy, I should throw it away, boy. I ain't thinking about you, not thinking about you. 힘들다, 너무 힘들다. 자, 다음 뭐 볼까요? 왜? 뭐 또? 무슨 문제가 있었을까? 왜? 빨리 황딱복 보자고? 그치. 지금 정확하게 제가 들은 거 한 번 더라고 들었어요. 한 번 더. 자, 한 번 더. You're just a gay boy, I'm tryna gay boy. I ain't thinking about you, not thinking about you. Loving you's a gay boy, I should throw it away, boy. I ain't thinking about you, not thinking about you.
just a game boy. Are you tryna play boy? Are you thinking about you? Not thinking about you. Loving you's a game boy. I should throw it away boy. I ain't thinking about you. Not thinking about you. 진짜 치명적이게 하고 싶었거든요. 근데 웃상으로 태어나서 계속 웃음이 나더라고요. 야, 이제 딱 반했다 반. 우리 다음 뭐 볼까요? 내가 뭐 한국들이 오라면 오고 하라면 하고 그러는 사람이야? 오케이. I'm getting overdrive. I'm getting overdrive. I'm getting overdrive. 방금 왜 주저앉았냐면 중계에 내 엉덩이가 잡힌 거거든요. 아, 다리에 힘이 풀렸어요. 미안해요. 2층 마지막까지 최선을 다하지 못해서. 하지만 괜찮았죠? 다시 해줘라는 그런 힘든 말은 좀 고이 접어두길. 자, 이제 마지막이에요. 소다팝이 남았습니다. 소다팝. My little soda pop. You're all I can think of. Every cup I drink of. You're my soda pop. My little soda pop. You're all I can think of. Every cup I drink of. You're my soda pop. My little soda pop. Call me that. My little soda pop. You're all I can think of. Every my little soda pop. You're all I can think of. Every cup I drink of. You're my soda pop. My little soda pop. Call me that. My little soda pop. You're all I can think of. Every cup I drink of. You're my soda pop. My little soda pop. Call me that. 마지막 챌린지. 파이팅!
잘했어? 고마워. 황제 미녀으로서 스티키 보여주겠습니다. 계속 부담 주니까 마음이 긴장을 해서 그런 것 같아. 다시 해볼게요. 화이팅! Baby girl, I finna rock your 챌린지 원 없이 봤나? 네! 다행입니다. 네, 이렇게 지난 이야기들도 많이 나누고 왜요? 얘기 많이 하고 챌린지도 많이 하다 보니까 벌써 도원이 끝나갑니다. 오늘은 마지막 날이다 보니까 진짜 끝나는 느낌인데 또 3일 동안 우리 황도들의 사랑을 또 듬뿍 받으니까 너무 기분이 좋았고 저 또한 황도들만큼 아쉽고 행복했고 그래서 빨리 또 이렇게 우리 황도들하고 무대 위에서 만나는 자리를 만들어야겠다 이런 생각을 했고요. 네, 이제 뭐 황도들이 그만 오라고 해도 올 정도로 자주 황도들하고 라이브도 하고 DM도 가고 글도 많이 쓰고 사진도 많이 올려주고 이렇게 하려고 열심히 노력할게요. 알겠죠? 자, 이제 그러면 오늘의 마지막 챌린지를 해내야 합니다. 마지막 챌린지는 저와 황도들이 함께 해내야 하는 챌린지인데요. 저는